Hih Lai Siangtho sim masak dingin Gamlak Vakna lian 28, a neu 11 sung i sim ciangin, kha simin a ni masa ni-in zavah tungah meihal biakpiakna na pia un ci hi. Tua ahih manin tuni kha 11 nihna ni masa ni-in ah thungetna i neih nadingin Lai Siangtho mun khat hong sim lai ning in ah, Efesa lian 5 a neu 17 pan 18, 19 ciang hong simsuk ning ei. Tua ahih ciangin mihai suak loin zavah deihna in bang ahi hiam ci-in na theih nadingun hong lungamsak thei lenggahzute le khamtheihzute tangin Kha Siangtho tawh kidimin om un. Late a kipan biakna la le la pawlpawlte tawh khat le khat kikumin na lungsim takpi uh tawh zavah mai-ah la sa-in thu ngen un. Na khempeuh ah hong hehpihna lian hi ci-in Joshua Messiah min suangin Pa zavah tungah lungdamna puak tawntung un. A beisa kha khat sung tawntung i Pa zavah hong kepnate kicing a, i Pa mai-ah tua kha khat sung tawntung i Pa zavah hehpihna hong kicin semsem nangin thungetna kong nei ding hi. Itna le hehpihna tawh a dim a nungta a siangtho vanglian zavah ka Pa aw, tuni-in nangma hehpihna thupha hangin kha khat sung tawntung cidam ludamna le hun nuam hun pha, hun sia kawmkal sungah nong ngah theisak hi. Ka Lai Siangtho simna om mah bangin nangma mai-ah mihai suak loin nangma deihna tawh kituakin kha 11 nihna kha sungah cidam lungnuam taka ka om theih nading uh ahi zongin, nangma deihna tawh kituaka siangthona le thumaanna tawh ka nuntak theih nang uh ahi zongin, thusia lasia in ah ka inn sung ka pawlpi sung uh hi ta leh, khua sung hi ta leh, gam sung Zogam ahi zongin, Kawlgam sung ahi zongin, leitung bup mahmah ahi zongin, siatna tampite tawh kipelh theih nang hi ta leh, ahi, kipelh theih kei phial leh zong, kote in tua a piang thute nangma i thukimpihna tawh thusia thukha ahi zongin, thuhoih thupha ahi zongin a pian hunte khempeuh sungah nong hehpihna phat theih nading lungsim phate hong guan inla, kote inn sung ciat ah ahi zongin nangma min siangtho a om mite sung diakdiak ah hih thusia lasiate om loin lungdamna le nuamna tawh kha khat sung tawntung nong cin nong kep nading ahi zongin, deih in Gumpa Joshua Messiah min suan thu hong ngen ing. Tua ahih mah bangin bangbang piang ta leh na khempeuh ah nong hehpihna phatin nangma mihai suak loin nangma deihna in bang ahi hiam ci-in kanin pumpi ci le sa deihnate zui lo, nangma tawh kilangpang ci le sa gamtatnate le mawhnate tawh ka kipelh theih nading uh ahi zongin, a diakdiakin mun dang gam dangah sum zong pai zong a omte, gam tuamtuamah a nai a gamla a omte khempeuh, Zomite khempeuh ahi zongin, Zogam sunga mite ahi zongin, Kawlgam sung ahi zongin Pa buaina nawngkaina om loh nang ka deih pen uh hi. A om phial mah leh zong tuate hangin nangma hehpihna phat theih zawkna, nangma tawh kinai zawkna, nangma ni le hunte kum tul manna hong nai zawkna lampangah ka lungsimte uh thaksuakin ka om theih nang un ahi zongin, na Kha Siangtho in ah tuni a kipanin kha bei dong nong ngualzawhpih ding ucin Joshua Messiah min suang thu ngenin mawh nei kei mah Listu in, na silapa in, mipi a ding ahi zongin, pawlpite a ding ahi zongin, ka innkuan sung uh a ding ahi zongin ah nong hehpihna nong kicinsak ding thu kong ngen hi. Vanglian Zo ah Pa aw. Halleluiah.